Kenapa ngorok bikin suara anak serak? Penyebabnya sih ada banyak ya. Mulai dari karena tenggorokan yang terhambat terus bikin iritasi. Bisa juga karena mulut terbuka bikin tenggorokan kering hingga ganggu produksi suara di pita suara. Makanya suara jadi serak tiap bangun tidur. Ngorok tuh emang selain bikin suara serak juga bisa ganggu tidur si kecil. Makanya bunda harus segera redakan ngoroknya pakai madu Flybi. Madu Flybi ini punya kandungan yang dibuat untuk melatih si tenggorokan, membuat tenggorokan lega sehingga ngorok berkurang. Dan jangan lupa udah BPOM juga. Stok madu Flybi buat bantu si kecil tidur nyenyak. Ibu-ibu lain aja udah cobain loh. Stoknya di sini ya, Bun.